Siyathandaza kuNkulunkulu wethu onamandla onke ekuseni egameni likaJesu. Ezusukuqala we command this day uNkulunkulu wethu onamandla onke going to the weekend. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uba Nkosi each and every person uNkulunkulu wethu ongcwele in this assembly alonde kahle izwi likaNkulunkulu enhliziyweni yakhe. It is only ngomoya ongcwele oyakusiza that we may focus, that we may know ukuthi uhambo lwethu namaphupho ethu uyedwa umuntu ongawaphumelelisa igama laloyo muntu Kristu Jesu. Ekuseni baba wethu ongcwele sibanikele esandleni sakho for alignment, for guidance egameni likaJesu. May you speak sense even in the places lapho bengezwa khona futhi bengaqondi kuyini lokhu abafundiswa bona. Siyanxusa egameni likaJesu, no power of hell, no scheme of man egameni likaJesu will be able to steal imfundo, to steal the focus and kill the dreams egameni likaJesu. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu onamandla okwenza lokho abantu abangenamandla okwenza. Siyalikholwa izwi lakho futhi sebethembile uNkulunkulu olithi izwi lakho abantwana bayisibusiso esivela kuye. Lord, we pray ekuseni, may you fight their battles. Ezinye izinto abangakwazi ukukhuluma ngazo siyathandaza egameni likaJesu umoya kaNkulunkulu ubalekelele kuzo. Siyathemba uNkulunkulu wethu ongcwele in this area for each and every life namhlanje ekuseni. Have your way uNkulunkulu wethu ongcwele ubaphumelelise egameni likaJesu. Some are hindered by their bloodlines ngegama likaJesu, kodwa we stand in the name of Jesus egameni likaKristu Jesu, nothing shall cripple their dreams. Siyathandaza lokhu siyakholwa egameni likaJesu, nothing would stop them. Hallelujah. Egameni likaKristu Jesu benza izimo zama-families siyathandaza ekuseni uNkulunkulu obona lokhu thina singeke sikubone. We pray, peace be still in their flesh, in their mind, in their heart. Peace be still. Siyathulisa Nkosi imimoya evunguzayo egameni likaYesu Kristu around the school. Siyathulisa kwi-leadership yonke sithemba uJesu ekuseni ulilanga elikhanyayo. Lord, we thank you. Egameni likaJesu Kristu inkosi. Amen. You want to be part of the group. Now you find yourself quarreling ukwi-conversation noma kwi-argument engahlangene nawe engakubhenefithisi ngalutho. So ukuze uTimotheo alonde kahle, or ngamanye amazwi kulondeka kahle okubekiwe kuwena, if you exclude yourself from iy'nkulumo ezi-unnecessary. Now the word of God is clear ukuthi lezi nkulumo ke kuthiwa ke zingokokwazi kanti azizona eziletha ukwazi. You know exactly what conversations you have with your peers. You know exactly what conversations that you have on WhatsApp, knowing exactly ukuthi that is not wisdom. In order for you ukuze ulonde kahle imfundo, in order for you ukuze ulonde kahle ukuziphatha kahle, you have to remember lo mzimba okuwona uyithempeli likaNkulunkulu. It might sound funny and dumb kwesinye isikhathi ukuziphatha kahle because your peers are doing everything abafise ngazuthi bangayenza, but iqiniso lithi ngilonde kahle lokho okubekwe mina and akulona icala, guys, ukuthi ukulonde kahle lokho okubekiwe kuwena as it should be. Kufanele vele uziphathe kahle or kubeke kuwena kulonde kahle for isikhathi esizayo nesifanele. Amen. So this morning we make sure ukuthi we exclude ourselves from ama conversations angasibhenefisithi ngalutho. Absolutely, there's absolutely no point in us sikhuluma into ney'ndaba zomjolo kanozibanibani ongabhenefithisi mina futhi ongangiphasisi naseklasini. If she seems or he seems better for dating unozibanibani, it's their business. But for one Timotheo, londa kahle okubekiwe kuwena. So you carry yourself well. Uyaphuma ey'nkulumeni ezingakudingi, ama-conversations angakudingi, uyahlukana nawo. And ngamanye amazwi uPaul uthi focus, Timotheo. Focus on that which you are called to do. You are here to study, angithi? You are here to pursue your dreams, angithi? Rather, we pray ukuthi kungabi lula, kodwa mina be a better person. Angithi? Angithandazela ukuthi i-math yayingishaya ngema esikoleni. Angithandazelanga ukuthi i-math ibe lula, kodwa for me to become a better person, to understand uthisha oyifundisayo, and for me to work hard. All right? So that is my heart namhlanje ekuseni ukuthi Timotheo, mhlampe ayibe personal, angithi nje, what's your name? Bayigama lakho? Yes. Bani? Andisiwe, londa kahle okubekiwe kuwena. Protect your space. Ufuna ukuthula. Londa kahle igugu lobuntombi, lobunsizwa, londa kahle igugu. Yes, ezinye izinto zi-unnecessary, guys, at this age and time, because azingibenefithasanga ngalutho. Yes, ngikwenzile, but also there's absolutely nothing that I've gained. Instead, I've lost. So londa kahle igugu lemfundo ukuze uhlakaniphe, ukuze ufunde, ufocuse. Gcina kahle lokho okubekiwe kuwena. Make sure ukuthi uyayiprotecta leya peace, uyasiprotecta lesa space engqondweni yakho sokulalela and to focus uma ngabe othisha besifundisa. Amen.